Eda vakavinavinaka tiko ena siga nikua ni da sa curuma oti na macawa ni kena sovaraki na Yalo Tabu se na macawa ni Penitiko. Na macawa eda raica kina ni tiko na kena ibalebale vei keda ena noda cavuisausautaka eso na ka e vakatara na Yalo Tabu, sega wale ga ena bula vakayalo, ena bula tale ga vakayago, noda iteitei, na ka eda rawata, vakavuli beka, vakacakacaka. E vakasaututaki keda ni da raica na nona cakacaka na Kalou vei keda, ka da matanataka ena noda tara, ena noda cakava ena veisiga. Da vakavinavinakataka na Kalou ni vakadewaci keda meda curuma na gauna oya. Ia, eda raica ni da mai sarava tiko na macawa sa oti ka da ladeva mai na siga Moniti, eda mai vakananuma tiko kina na ika24 ni Me, na nona siga ni sucu vakayalo na turaga o John Wesley, se o koya e mai tauyavutaka na lotu Wesele. Eda raica na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu, ni da sarava kina na cakacaka vinaka e cakava na Kalou na Yalo Tabu ena bula nei John Wesley. Sega wale ga nei John Wesley, ena loma ni nona vuvale. E vakatara na dina me caudre, sega wale ga ena loma ni nona vuvale, e vuravura raraba. Sa rauta me kaya o koya, sa noqu tabacakacaka o vuravura. Da vakavinavinakataka na tikina oya. Ia ni da sarava tiko mai na loma ni vica na siga sa oti, e vica na italanoa ni marama e koto kina, e yacova tiko mai ena siga nikua. Ka rawa ni da raica, au sega ni tukuna tiko eke baleta niu marama se yalewa. Au vinakata mo sarava na irairai ni Kalou ni bucibucini, ka vinakata me vakavudera na ka e lomana, sega ni loma tale ni dua na tamata, se loma ni soqosoqo, se dua tale na ka. Na loma ni Kalou e vinakata o koya me vakavudera, me rawati kina, me rogoca na bula ni tamata e vuravura na ka baleti koya. Da vakavinavinaka ni da rogoca tale tiko ga ena lesoni ena siga nikua e dua tale ga na kena italanoa me baleti iratou na marama na luve i Siloafati. E talei na italanoa oqo kevaka o vakasarava, mo wilika tale vakalele e muri eso na ka e yaco tiko kina. Na veika e mai yaco tiko oqo ni ra se bera ni butuki Kenani. Na italanoa e talanoataki tiko oqo, se vola tiko o daunivolavola, e talanoataki tiko kina ni se bera ni ra butuki Kenani, sa yaco tiko na italanoa oqo. Io, sa soli rawa vei Mosese me sa tekivu me kumuni ira na Isireli me ra wili vakamataqali. Me ra wili mai vakamataqali na tamata kece. Me ra qai wasei na nodra tiki ni qele, me wasei ena nodra mataqali. Ira na mataqali levu, ena levu tale ga na ka e soli vei ira. Ira na mataqali era lewe lailai, ena lewe lailai tale ga na ka e soli vei ira na nodra ivotavota. E vakatoka ya na irairai ni talanoa e tiko ena wase 25, 26, ni bera ni lade mai na 27. Au dreti keda ni talanoa oqo, baleta niu vakasamataka na cava na vuna e vure mai kina na nodratou lako na gone yalewa oqo me ratou lai taroga na ivotavota ni tamadratou. Io, ni gauna e sa ratou sarava kina ni sa votai oti, sa soli, ra sa dui lako mai, ra sa dabedabe. Kevaka o na sarava tiko na ikaotioti ni tikina ni 26, tukuni tiko kina ni ra sa wase na, sa votai na nodra ivotavota kece vakamataqali kece. Na ivotavota me yacova sara ga na gone sa qai vula dua tagane, sa votai na nona ivotavota. Ya na ka au vinakata mo wasea tiko nikua. Tagane Isireli se Jiu, tagane vula dua sa votai na nona ivotavota, tagane, sega ni yalewa. E dua na ka e dau biliraki toka, vosa bibi na yalewa ena nodra bula na Jiu se na nodra bula o ira oqo na Isireli se na Iperiu. Eda sarava i ke na irairai ni Kalou ena nona veivueti kei na nona veilaveti. Ratou sa, e rawa beka ni da vakasamataka, ratou sa vakarorogo toka na gone yalewa. Oi, sa sega ni dua na ka e kacivaki me baleti tamadatou. Au vakabauta na nodratou sega ni rogoca e dua na ka me baleti tamadratou, ratou sa qai tucake kina. Au vakasamataka ni o ira e tabu mada ga ni ra lakova yani na vanua era tiko kina na tagane. ena lawa vakaJiu. Ni ra sa dabe vakayavusa kece, ra sa dabe vakamataqali, ra sa dabe vakavuvale. Rau qai dabe tiko mai bete o Iliesa vata kei Mosese ena vale ni veitavaki, na vale ni veitavaki, na vanua e curumi me rau sa veivosaki kina na Kalou kei Mosese. Ya na vale ni veitavaki. Sa dabe tiko mai kina o Mosese kei Iliesa na bete. E siga ni macala na vanua ratou tucake mai kina na gone yalewa oqo, le lima. Lima na gone yalewa. E tolu ratou yaco toka vakatagane. O Mala, o Noa, o Kila, o Milika, kei Tirisa. Ratou tucake sara ga ratou ni ratou sa rogoca ni siga ni kacivaki na yaca i tamadratou. Ratou vakadodonu sara o ratou vei Mosese, na vanua e toka kina o Mosese vata kei Iliesa na bete. Ratou sa qai lai tauca kina na nodratou itukutuku. Na nodratou itukutuku kevaka o na sarava e tiko ena tikina e 3 kei na tikina e 4. Ratou sa yaco yani vei iratou oqo, sega wale ga ni ra sa dabe tiko ira na lala oqo. Kevaka o na wilika na italanoa ena siga nikua, o na sarava kina ni dabe tiko na vuravura vakaIperiu. Na Iperiu raraba taucoko, tagane, yalewa. Era dabe ka ra sa vakarorogo vata kei ira na nodra bobula. Era sa vakarorogo ki na dua na itavi sa kacivaki vei ira me ra vakayacora, ka ra wasewasei kina ena vuku ni veika sa tukuni mai vei Mosese mai vua na Kalou. Au vinakata mo sarava e dua na irairai. Mo kaya mada vaqo, sa dabe tu o Viti raraba ena dua na loma ni rara vakaitamera. Eda qai kidacala. Ratou sa tucake mai, ratou le vica na gone. Ratou sa qai lako cake vei cei o koya veiliutaki tiko. A cava mada noda vakasama, noda itovo o keda? Ia na cava ratou lai cakava ya, o keda dua me vaqo. Dua tani ratou dabe tiko. Ia, qai sarava na irairai ya. Ni dabe tiko na vuravura ni Iperiu taucoko. Dabe tiko na kena bete levu. Dabe tiko na kena veiliutaki o Mosese. Ratou qai tucake mai na gone yalewa oqo. Ratou qai lako vakadodonu na vanua e toka mai kina o Mosese. Ratou qai lai tukuna vei Mosese, Mosese, keitou via mai tukuna vei kemuni ni sa mate na tamai keitou. Mate mai ena vanua liwa lala, na vanua dravuisiga. E mate vata kei ira na vica na udolu era sa mate. Io. O koya sa na sega ni rawa ni mai vala vata kei ira oqo me vakamalumalumutaki na meca ni Kalou. Io, o koya e mate ena nona ivalavala ca. Ia ni sa mate na tamai keitou o Mosese, e sega tale ni dua na tagane e tiko. O keitou ga oqo na yalewa keitou sa bula tiko. Keitou kerea, sa yaco mai na nodratou kerekere. Na tikina e 4 e koto kina na nodratou kerekere. Matai, e lako mai vakataro i liu. Mosese, me bokoci laivi li na, a cava na vu ni kena bokoci na yaca i tamai keitou ena nona mataqali? Baleta beka ni sega na luvena tagane. Au vakauti keda tale na vakasama ni ra dabe tiko me ra sa kacivi vakayavusa, vakamataqali, vakavuvale, na tamata yadua me ra dabe, sa qai kacivaki na nodra ivotavota. Eratou vakarorogo tiko na luve i Silofati, sa sega ni kacivaki na nodratou ivotavota. E qai vakatucaketaki iratou me ratou lako, me ratou lai taroga. Au na qai wasea e vica na ka me baleta na nodratou tucake kei na nodratou lai taroga na veika oqo. E dodonu li na ka eratou cakava na gone yalewa oqo? Dua na ka qai cakava o Mosese, qai taura na nodratou kerekere, qai kauta vua na Kalou. E tukuni na kena itukutuku, kevaka o na wilika tale ga na wase ni vola vata tiko ga oqo, tiko voli mai na Lekutu, wase e 36 taucoko. E talanoataki tiko kina na ka qai cakava o Mosese. Qai curu o Mosese ki na vale ni veitavaki, qai vosa vua na Kalou. Qai tukuna vua na Kalou na cava me yaco. E sega tale ni vosa vei bete, sega tale ni kacivi iratou na veiliutaki ena veiyavusa 12, sega tale ni via varogoca o koya na domodra o ira ya. Baleta oqo, ni cala tiko mada ga na ka ratou mai cakava na gone yalewa oqo ena vakasama vakatamata, ena lawa vakaIperiu. Na yalewa e tabu ni lako mai. Na yalewa e tabu ni cakava oqo. Na yalewa e tabu ni vakaivotavota. Sa qai curu o Mosese, tukuna vua na Kalou na ka e baleta ratou lako mai kina na gone yalewa. Sa qai vosa mai na Kalou. Qai tukuna mai na Kalou, Mosese. Koto qori ena tikina e 6. A qai kaya na Kalou vei Mosese, sa dodonu na nodratou vosa na goneyalewa, na luve i Silofati, mo solia dina ga vei iratou dua na ivotavota me ratou taukena. E kea tale ga kemuni na veiwekani, e vaka e buli vou tale kina e dua na lawa vou me baleta na nodra bula na Isireli. Oya na italanoa a baleti iratou na vuvale se ratou na goneyalewa oqo. Na ulutaga au gadreva me datou vakaivotavota vata kina ena yakavi ni siga nikua. Sa i koya na ulutaga toka ga ena noda ivola ni vula, me tutaki na dodonu ni taukeni ni iyau se itutu. Na dodonu ni nomu taukena e dua na ka, e dodonu me tutaki. Sega ni dodonu me vakabalei, sega ni dodonu me vakacavukataki, sega ni dodonu me vakadromuci, sega ni dodonu me ubi, sega ni dodonu me kau laivi. E dodonu me tutaki mai vei keda ena vuku ni kena vakayacori na loma ni Kalou. E tolu ga na ka au gadreva me wasea ena yakavi nikua, me noda ivotavota vata ena yakavi bogi nikua. Matai, au vinakata mo sarava na ka eratou cakava na goneyalewa oqo. Ratou na luve i Silofati. Kemuni na veiwekani lomani, au vakatokai iratou me ratou marama yaloqaqa se tamata vakabauta yaloqaqa ni tutaka na dodonu. Tamata yaloqaqa ni tutaka na dodonu. Eratou sa rogoca ni sa sega ni kacivaki na cai tamadratou, ka sa vaka me boko laivi yani. Ia e ka tabu ena nodra bula na Iperiu ya, me boko laivi e dua na tagane na yacana mai na nodra vola ni mataqali. Au nuitaka ni na lai wilika tiko na wase 36, e koto kina na ka baleta vata kaya na veika au tukuna tiko qo. Kevaka o vakamuria tiko mai na lesoni ni macawa oqo, na lesoni ni siga Moniti, e tukuni toka kina na nona o Juta. Na gauna e vakawati kina na nona ulumatua o Eri vata kei Tema. Mate o koya, sa qai kaya o Juta, i Onani, karua ni gone tagane. Onani, au kerei iko mo na qai vakawatitaki nomu daku, baleta me rawa ni vakaivakawataki o Eri. Na nomu ulumatua tagane me na qai tokayacataki kina se me vakawakawataki kina o Eri. Qai qito duka o Onani, qai vakamatei koya na Kalou. Na lawa vakaJiu, sa i koya na kena sega ni bokoci vakadua e dua na kawa ni dua na bula, me laveti tiko ga, me bula tiko ga ena vuku ni nodra tutaka tiko na vakasama rabailevu ni vuvale 12. Eda sarava ena nodratou bula na marama oqo na veinanumi ena veibula e dodonu me nanumi. Ratou sega ni nanumi iratou ga. Au vakasamataka tiko na ka eratou cakava, ratou sega ni nanumi iratou ga. Ratou veinanumi o ratou, ratou nanuma na veibula tale e tu mai muri. Sarava na ka eratou cakava me vaka au sa kaya oti. Ratou tu cake, ratou qai lako, matadra na lewe levu, matadra kece ga na dabe tiko i kea, matai Mosese, matai Iliesa na bete, matadra na lewe 12 na yavusa, kei ira kece vakadua, kei na nodra manumanu se na nodra bobula, era dabe era saravi iratou. Na marama oqo, ni ratou sa lai tu e katuba ni vale ni veitavaki ka tukunikataka kina na nodratou vutugu, na nodratou leqa. Sa na yaga meda na sarava ni tiko na leqa vei keda meda kauta vua na Kalou. Kauta ki na mata ni vale ni veitavaki. Era tu kina o ira mera laveta, mera tokoni keda ena noda laveta vua na Kalou na veika eda vakadromuci kina, se da boko laivi mai kina, se da rawai, sega ni vakarautaki kina. Me laveti, me rawa ni rawati kina na qaqa. Eratou sega ni vunia. Eratou sega ni biuti iratou sobu. Dina beka ni ratou marama, ratou nanuma na tamadratou. Ratou nanuma na tamadratou. Ni sarava mada na, meu tukuna mada, meu wilika na tikina e 4. Me bokoci laivi ena vuku ni cava na yaca ni Tamai keitou mai na nona mataqali? Ratou taroga tiko ratou, na cava na vuna e boko kina na yaca i neitou ta mai na mataqali ni Manasa? Na cava na vuna? Sa mosi dina vei iratou na goneyalewa na veika oqo. Vuna beka baleta ni sega na luvena tagane. Au vakanuinui tiko ni da na sarava eso na ka ka na vakabalea na noda vakasama. Meda sarava na iyaloyalo levu ni so na gauna eda vakanuinui tiko ga ki na dua na ka ka da sega ni raica tale e dua na ka me vukei keda, meda sarava na iyaloyalo levu ni nona loloma na Kalou ni sega ni yaco kina na veivakaduiduitaki. Eratou sega ni vunia na ka e curuma tamadratou. Eratou talaucaka. Eratou vakadinadinataka na ka e yaco vei tamadratou. Eratou tukunikataka. Eratou vakatusa na veika kece ya. E vukei keda ni da lako ki na vale ni veitavaki meda tukuna kina na noda leqa. Sa na yaga meda na tukunikataka vua na Kalou na ka kece e tara na noda bula. Me rawa ni vukei keda na Kalou meda rawata kina na ka e dodonu meda na rawata. E vica na ka au vakabauta ni yaga meda na kila, kau vakabauta e vakatara na Yalo Tabu meu wasea ena yakavi ni siga nikua. Eratou vukei Isireli kina na marama veitacini oqo. Matai, eratou tarovi Isireli me kakua ni vakayacora na vakasama ni vunau, na iotioti ni vunau e 10, kakua ni kocova na iyau ni kai nomu. Sa wase oti tu na ka ya, sa tu na ivotavota nei Silovati, sa na vakarau soli beka vua e dua. Io i kea, eratou curu yani na gone yalewa oqo me ratou tukuna kina, kakua ni butako. Solia ga na nona ivotavota e dodonu me soli vei koya. Tou kerea. A mani yaco me vaka kina, eda raica ni vakaiotaka na Kalou. E vakaiotaka na Kalou na nodratou kerekere na gone yalewa. Baleta ni kila o koya ni dodonu ga na matanifika ya e dodonu me soli vei iratou. E so na gauna e toka na veivakadiridaini baleta beka ni ra gone yalewa. So beka baleta beka ni sega ni vuli vinaka. So na gauna baleta beka ni sega beka ni kila na vosa. Baleta beka ni sega ni rawata me vakayacora. E so na ka eda veitabaki kina ka sega ni yaco kina na veilaveti, da qai laveta tale kina e so na bula ka yali kina e so na bula. Ia na irairai ni talanoa ena yakavi ni siga nikua, au vakabauta ni na vukei keda tiko meda sarava, meda kakua ni veivakuai ena bula ni dua e dodonu me vakaivotavota ena ka e dodonu me vakaivotavota kina. E karua ni ka eda sarava vei iratou na marama oqo, sa i koya na nodratou laveta na yaca i tamadratou. Me vaka eratou kaya toka, a cava na vuna dou mai bokoca kina na yaca i tamai keitou? Eratou via biuta tale mai vei Mosese vata kei na bete, vata kei ira na Isireli, na noda lawa oqo e sega ni rawa ni da vakamatea e dua na tagane. Ena laveti tiko ga na yacana ena veigauna kece ga. Eratou kauta mai ya me ratou tukuna vei Mosese, sega ni rawa ni na boko laivi na yacana. Sega ni rawa. Na lawa vaka-Jiu se na lawa vaka-Iperiu e dodonu me toso tiko ga. Eratou vakabula ka ratou laveta me rawa ni vakaikawakawataki tiko ga se vakabulai tiko ga na bula ni vuvale nei Silovati ni sema vei Manasa kei Josefa, me kakua ni yali kina e dua na yavusa ena yavusa e 12. Na ikatolu ni ka eratou cakava na gone yalewa oqo, eratou vukea na kena wasei vakadodonu, vakaveilomanitaki na ivotavota e vakatara na Kalou me votai vei ira raraba. E dua na ivotavota e solia na Kalou vei ira ena gauna ya, ni ra vakarau curumi Kenani. Ni ra vakarau curumi Kenani, qai tukuna na Kalou vei Mosese, biuti ira vakayavusa, vakamataqali, vakavuvale, ra dabe vata, qai vota vei ira na ivotavota e dodonu me votai vei ira. E kaciva na Kalou na bula nei Mosese me cakava na cakacaka ni veivotai vakadodonu, vakasavasava. Da sarava ni vukei Mosese o ratou na gone yalewa oqo ena bula ni veiliutaki vei Mosese me qarava vakadodonu na nona cakacaka ni veivotai ena bula ni bula raraba vakavuvale, vakoro, ena bula vakaIperiu ena siga ya. Ya na ka ratou cakava na gone yalewa oqo me kakua ni malewa kina na bula nei Mosese. Bula ni veiliutaki Mosese me vota vakadodonu na ivotavota vei ira e dodonu me votai vei ira taucoko, kakua ni dua e vakawai. Ni da curuma na COVID-19, au vakasarava tiko eso na ka era volavola kina ena volamata e vuqa na tamata. Au sa raica tiko na vakasama ena siga nikua, kau sa kerekere tiko me da dau veivotai vakadodonu, da vota vakadodonu na ka e dodonu me da vota. Keda na veiliutaki vakamatanitu, vakalotu, vakavanua. Na irairai ni talanoa ena siga nikua e vukei keda me da raica me dodonu me da tutaka na dodonu, me caka vakadodonu na veivotai, me caka vakadodonu na ka e dodonu. Ratou a via vakawai iratou na gone yalewa. Ia na siga oqo ratou mai vakaraitaka na gone yalewa ni sega ni dodonu, sa dodonu ga me ratou votai. Na otioti ni ka eratou cakava na gone yalewa oqo sa i koya na nodratou na lakolako ratou mai cakava e bulia vou tale e dua na lawa vou vei Isireli. They make a difference in the struggles that they have gone through. You may be going through struggles right now. You can make a difference if you stand up and voice it to the leaders, the truth about decision making. It is very important, leaders, to do aright what is related with God and align with God. Sa ka bibi me da sarava na cakacaka ni kena vakadodonutaki, kena caka vakadodonu na veika e veivotaitaki me rawa ni yaco kina na loma ni Kalou. E mai volai e dua na history vou ena bula vakaIsireli se vei ira na Iperiu, ena vuku ni nona sa kaya na Kalou, ia me votai tale ga na yalewa kevaka sa sega na luvena tagane, o koya na turaga ni vuvale oya. Kei na veika vovou tale e davo mai me yacova sara na kena icavacava. Ia na veika eda sarava vei iratou na gone yalewa oqo, kau vakabauta ni vica na ka lelevu ena yaga me da na vulica me vaka eratou sa vakaraitaka vei keda. Kena ikarua, o Mosese. Mosese e dua na bula ni veiliutaki. Ni vakarorogo na marama, na turaga itubutubu ena yakavi ni siga nikua. Whoever is in leadership, whatever leadership that you are in, whether you are in organizations or in fellowship, or you are government leaders, or you are a cultural leader, or you are a vanua leader, whatever kind of leader you are, please, I'd like you to hear me from this. E vakatara na Kalou meu wasea ena yakavi bogi ni siga nikua. Kevaka o dau veiliutaki, e dodonu mo kauta taumada vua na Kalou na veika era kauta mai vei iko o ira era gadreva mera vakacegui. Ena irairai kei Mosese, ni ratou sa lako yani na gone yalewa oqo, e sega ni guta tale o koya me kaciva nona cabinet, 12 tribes leaders, se kaciva tale e dua. E sega ni guta. E guta ga o Mosese, taumada meu kaciva na Kalou, meu vakaraitaka vua na Kalou na ka sa mai tukuni qo. Na gauna e vakaraitaka kina vua na Kalou na veika e mai vakaraitaka, eratou mai vakaraitaka na gone yalewa e lima, e tadola na Kalou me tukuna vei Mosese, e dina ka dodonu na ka eratou cakava. You will always get the right answer when you ask God with whatever issues that you are going through. Leaders of today, please, you have to go to God. Ena yaga meda na vakarorogotaka vua na Kalou na veika eda rogoca, sarava, se ra kauta mai na lewe ni vanua, lewe vuqa, ena vuku ni nodra leqa, sa na yaga meda dau tukunikataka vua na Kalou. Era na dau tu ko ira na dau veivakacalai, ira na dau vakasuruya na ka. o ira na dau kauta tani na lewa dodonu ni Kalou. E tu tale ga o ira era nanuma ni o ira e sega ni dodonu mera vakacegui tale eso. Sa na yaga meda na rogoca na domodra o ira e sega ni rogo na domodra. They are voiceless people. They are orphanages. They are low wages, uneducated, disabled, low rank workers, janitors. There are so many who are needed to be heard today. Era sa kauta tiko mai vei keda na veiliutaki na rogo ni nodra tagi, domodra kei na veika eda qai vakasogota tiko ena noda tabonaka tiko na ka era vinakata mera tukunikataka mai vei keda. Na cava o sogota kina? Baleta beka ni sa rui levu, sa rui rogorogo levu, sa rui sega ni o kila rawa na ka mo cakava kina. E dua na ka e vakavulici keda kina o Mosese ena yakavi nikua, vei keda kece na veiliutaki. Ni da curuma na veika era curuma, se ra mai tukuna vei keda o ira era da qaravi ira, meda kacivaka vua na Kalou. You will always get the right answer. E vakaraitaka toka vei keda na Vosa Vakaibalebale 3:6, mo vakarogotaka vei Jiova na nomu sala kece ga, ena qai dau vakadodonutaka ko koya. Ena yaga meda kila, meda tukunikataka vua na Kalou. Baleta na Kalou sa rui gatagata sara ni rogoca na domodra o ira oqo. Ira na domodra o ira na malumalumu, ira na luveniyali, o ira na sega ni rogo tiko na domodra. Domo ni yalewa dau biliraki. Domo ni gone sega ni rogoci na domodra. E gatagata sara na rorogo ni Kalou vei ira mai vei keda. Baleta ni o keda e tu vei keda na kaukauwa e rawa ni da ulabaleti ira. Io, ira ena dau rogoci ira na Kalou. Sa vukei keda o Mosese na siga nikua meda lako vua na Kalou ni da rogoca na domodra o ira oqo. Nanuma tiko, veiliutaki, tutaka tiko na dodonu ena veigauna kece ga. Tutaka tiko na dodonu ena veigauna kece ga. Sa ka bibi kina vei keda ena yakavi nikua, meda laveta na bula ni vakararavi vua na Kalou, rogoca na Kalou, cakacaka vata kei na Kalou. Eda kauta mai kina vei keda na caka dodonu, na tiko lomavata, na vakacegu, na veiwekani vinaka, na bula vinaka, kei na bula veimaliwai totoka. E katolu ni ka au gadreva, ka iotioti tale ga ni ka au gadreva meu wasea ena yakavi nikua, na Kalou. Na Kalou o na sarava ni tiko ga na gauna e vosa kina o Mosese, e tukuna mai o koya na ka e tukuna mai. Me vaka e tukuni toka ena tikina e 6 vata kei na tikina e 7. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, sa dodonu na nodratou vosa na goneyalewa, na luve i Silofati, mo solia dina ga vei iratou dua na ivotavota me ratou taukena ena kedra maliwa na wekana na tamadratou, ia mo solia vei iratou na nona ivotavota na tamadratou. Sa dau vakarorogo na Kalou ni gauna eda masu kina se da veitalanoa kina kei koya. A wadravi keda tiko na Kalou ena veigauna kece. Sa wawa tale tiko ga na Kalou na gauna e saravi keda ki tiko mai kina. E waraka tale tiko mai, tale tiko ga mai o koya mo vosa yani me rawa ni tukuna mai vei iko o koya na ka mo cakava. Me vaka e rogo tiko ena italanoa ena siga nikua. Da sarava tale tiko ga na siga nikua. Mo kakua ni bureitaka na ka vinaka vei ira e dodonu me nodra. Kakua. Baleta na ka kece e soli mai vuravura oqo, eda mai tiko vata tiko ga na dua na gauna lailai, oti da na lako yani. Kakua ni bureitaka dua na ka vinaka vua e dua. Solia ena nomu lomana kei na nomu kauwaitaka. E koto ena Vosa Vakaibalebale wase 3 tikina e 29. Au na gadreva meu wilika na Same 118. Tikina e 8 kei na 9, e kaya vaqo: Sa vinaka na vakararavi vei Jiova ka ca na vakararavi vei ira na tamata. Sa vinaka na vakararavi vei Jiova ka ca na vakararavi vei ira na turaga. Kemuni saka na veiwekani eda vakarorogo ena yakavi ni siga nikua. You better go to God for the best and better rather than men, because men will give you the secondary. Sa ka bibi na noda lako vua na Kalou, noda tukunikataka vua na Kalou na ka kece, me vaka ratou cakava na marama oqo. Keda kece na tamata vakabauta eda vakarorogo tiko ena yakavi ni siga nikua. You better go to God in everything that you want to know, or want to see, or want to achieve. Ena yaga meda vakararavitaka tiko vua na Kalou ena veigauna kece ga. E dusia vei keda mo sarava tale na nomu Kalou oqo e saravi iko tiko. Na gauna sara ga oqo, na gauna o vosa tiko yani kina oqo, your God and my God is watching you right now. Ena cava, vanua cava o dabe tiko kina oqori, nomu Kalou e saravi iko tiko. E waraka tiko o koya mo vosa yani vei koya. You have something in you. E dua na ka e tiko vei iko ka tao tiko kina na nomu bula, se vesuka tiko na nomu bula, se e leqa tiko kina na nomu bula. Speak to God. Vosa vua na Kalou. Me rawa ni vosa mai vei iko na Kalou ka tukuna vei iko na ka mo cakava. Ena yaga meda na sarava na ka e vinakata na Kalou. Vosa vei koya. Tukuna tiko o koya, dou vosa mai vei au. Dou tukuna mai vei au na ka dou vinakata. Au na qai tukuna yani vei kemudou. Ena yaga meda na cakava me rawa ni da na vukei kina ena siga nikua. Meu tinia ena yakavi edaidai. Da sarava e tolu na rairai ni bula. Na ratou rairai ni bula na gone yalewa, ratou le lima. Na rairai ni bula ni bula ni veiliutaki nei Mosese kei na nona bula na Kalou. Ena noda sarava tiko ena italanoa oqo. E dua na ka au nanuma meu tinia kina na vakasama oqo, niu sarava tiko na nodratou bula na gone yalewa. Au raici iratou na gone yalewa me vaka tiko keda na tamata vakabauta. Ratou lako tiko vei Mosese me ratou claim-taka tiko na nodratou inheritance. Me ratou claim-taka tiko na cava sa boko kina na cei tamai keitou. Na cava sa boko kina na cei tamai keitou. Tamata vakabauta e dodonu me claim-taka tiko na nona itutu vakaluve ni Kalou vua na Tamana ena veigauna kece ga. You have to claim your possessions, your property. Your property is your Father in heaven. Mo kakua ni vakatara na tevoro me kauta laivi. Baleta ni rawa ni vakadromuci iko ka kauti iko tani mai na vanua e dodonu mo tiko kina. E a na nomu ivotavota, na nomu ivotavota na Tamamu vakalomalagi. Your Father in heaven is your possessions. Because you are a child of God. O iko na luve ni Kalou. Vakadeitaka toka vei keda na Joni wase 1 tikina e 12. Ira kece era kaciva na Kalou, ni nodra Kalou, na Kalou vakataki koya, qai solia vei ira na right to become his children. Kena ibalebale, you claim it. E tiko vei iko na dodonu mo tutaka na dodonu ni luve ni Kalou, io mo cakava na cakacaka ni luve ni Kalou. Ni da sarava na irairai ni bula ni veiliutaki nei Mosese. Au sa sureta tiko na bula ni veiliutaki kece ga mo ta vakadodonu me vaka sa solia vei iko ko Jiova ka lewa vei iko mo cakava. Mo ta vakadodonu na veika e dodonu mo vota me rogo kina na Kalou, sega ni rogo kina o keda. Na cava sa tu vei iko ena siga nikua e rawa ni o dolava ka yaco kina na bula vei ira era tabonaki, era biligi, era bokoci, era vakuwai? Na cava o iko rawa ni cakava me rawa ni ra rogo kina na domodra, rawati kina na ka e dodonu me ra rawata ka kune vakacegu kina? Kakua ni nanumi iko tiko ga vakatamata vakabauta. Nanumi ira tale eso. Nanumi ira era sega ni vakabauta. We as believers in Christ, it is our privilege and it is also our duty to go out there and bring those who have not received Christ to come and receive Christ and claim Father to be their Father as well. Na irairai ni nomu Kalou, na irairai ni noqu Kalou. Ena yaga me datou sarava. Ratou na marama, Mosese kei na Kalou, ratou mai duavata, yaco kina na veilomani Isireli, yaco kina na lawa vou, ka totaki kina na bula vou, ena irairai, kei na irairai eda sarava ena Veiyalayalati Vou, na gauna eda dau kana madrai vata kina. Na bula cava ga, bula ni gone, bula ni qase, na bula o ira na veiqaravi talatala, bula cava, eda mai duavata vakadua ena tepeli ni vakayakavi ni Turaga me laveti kina na Kalou. Na vanua ya e tutaki kina na dodonu ni Kalou. Ka sa dodonu tale ga vei keda meda na vakayacora vakakina ena noda bula ena veisiga, meda dau tutaka na dodonu ni nodra bula o ira era gadreva mera vakacegui. Au sa vakanuinui tiko vei keda ena yakavi ni siga nikua. Kakua ni bureitaka e dua na ka e dodonu me wasei vei ira e dodonu me wasei vei ira. Ni sa